Donc là, en direction de l'île de Groix. Le vent a chuté comme prévu. Tout à l'heure, j'ai eu 16 nœuds en partant de Quiberon. Là, je suis à 5 nœuds. L'île de Groix qui pile en face. Donc là, ça va permettre d'arriver à la voile. Pas besoin de mettre le moteur. Et après 12h30, 13h, c'est prévu la pétole. Donc je serai arrivé, ce sera impeccable. Et je ferai bien une visite en trottinette électrique. J'ai vu sur Insta là, quelqu'un que je suis sur l'île de Groix justement qui propose des visites guidées en trottinette électrique. Je vais voir les conditions parce que ça pourrait être intéressant. Bon, je mets les gants parce que je crois que j'ai au moins un poisson au bout de ma ligne. Ouais, ça bouge. Il y en a un, c'est sûr. Oh, il y en a plus qu'un. Ah ouais, deux ou trois macros. Bon bah, repas il est fait. Ah, des beaux en plus. Hop hop hop. Ah ouais, des beaux macros là. Bon, je vais préparer. Et voilà, j'arrive au mouillage de Lac Maria, à l'île Groix. Je vais me préparer la manœuvre, on se reprend après.
Voilà, depuis ce matin, terrain de jeu avec l'IMOCA Max CSF. Depuis Groix, on navigue ensemble. Alors bon, lui il fait plein de bords, hein, il navigue à Mach 12. Groix, on commence à plus trop la distinguer. Presqu'île de Quiberon et Belle-Île sur ma droite. Et là c'est le phare de Birvido, les Birvido, avec Belle-Île. Donc là j'arrive sur Quiberon au niveau de Port-Maria. Et alors à la caméra, je sais pas si on voit, mais il y a un 3-mâts qui est mouillé face au port. On l'a vu passer au large quand on était à, comment ça s'appelle, à Groix. Et il est au mouillage à Quiberon.
j'ai préparé les riz. Pardon? Non, je vais à Arzal. Bah, bonne nave.